Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò mvshv́r taq nø shànshér vsvng tiq pè í we Saint Lawrence ò mvshv́r svng tāshìlv́m wàí. Saint Lawrence nø Italy móngdàn Brindisi wamà taq AD 1559 nøng taq gvl yà ngà. Ang vsvk 16 nøng dvgvp Verona Capuchin Franciscan zùng svng gòng bǿì nø ang bø̀ng svng gø Caesarea wa we taqkèní Lawrence wa nø língshì yà ngì. Padua University taq nøtcun paqzí nvng gvray paqzí rì cv̄nshì we mvtaq kàpv̀n mvme nvng jø̀m paqzí dang taq gø gvzà mvdaq nø paqzí dvtan lún yà ngà we íe. Shvrúngshú jàò vyā kv́mshì bǿì mèpvng dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng we bv̀nlì taq gvzà vlǿmá mò we í nø Europe móngdàn rì taq bø̀ng té yà ngì we íe. Ang nø kv́mnøt tvrà nvng cing we kàru vrū svra tiq pè í we mvtaq Yuda vsvng rì kaq svng gø gvray tvrà taq vlíng vpo dvzv́r yà ngà we tiq gǿ gø íe. AD 1598 nøng taq nø shvrabín koqkv́m pè Clement taqkèní ang svng mvding mvman wa we vsvng rì kaq vgv́m lúnlv́m dvpvt Germany móngdàn taq Capuchin doraq mvdò svng poqpv̀ng dvzv́r yà ngà. Angò shiqshv̀n we nøt mvcø̀n rvt Hungary móngdàn taq ngv̀nshà wáshì we Turkey vsvng rì kaq svng mvngv̄nlv́m dvpvt shvrúngshú jàò tiq pè ku gø dvng yà ngà we íe. AD 1601 nøng taq Zgèphe Hava mvjv̀n shì mvbung dvgvp gvray kaq vkv́m we cèlcèrìò shølshú wáshì nø dak dvcì ngv̀nshà rìò wv̀l taqkèní Europe móng svng gø chutchv́ng lún yà ngà we íe. Saint Lawrence nø AD 1602 nøng taq Capuchin mvdò rìò shølshú vgō í bǿì nø dvzv́rshú shvlá bv̀nlì taq dvzaqshì we mvtaq noqngø̀m tvrà rì taq gø mvti mvni bv̀nlì wá dvzaqshì we tiq pè gø íe. Saint Lawrence nø AD 1619 nøng Kassel wamà taq lvpat bé yà ngì. Shv̀ngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m svng oqà.